Tunaenea, turi hose. Ntibabone rero twirabiye hirya tukihorera, si uko badusumvya ubwinshi. Kirya gisagara twari kucuzura kumwe twacuzura itariki 11 z'ukwezi kwa kane. Ngira ngo mwarabibonye ingene vyari bimeze mu gisagara, twazananye impande zose z'igisagara. Hajya rero mu Nyakabiga twari kuhuzura, ku Musaga tukahuzura, ku Mutakura tukahuzura, mu Cibitoke tukahuzura, mu Ngagara tukahuzura, ariko sibyo twakoze kuko tugendera ku karangamutima kandi twari tuzi imitego twatezwe iyo ariyo. Nico gituma rero tubashimira cyane bagumyabanga, bakenyerarugamba, mbonera kure bo ngaha mu ntara ya Rumonge no mu gihugu cyose, kukuntu twagumije amahoro n'umutekano, kukuntu twagumye turi kuri discipline, akaba ariyo nsinzi yacu. Nk'uko nabibaza, twebwe twigisha na ntaryo abagumyabanga yuko tubana mu mahoro. Uwo mubana, niyo atari mu mugambwe urimwo, niyo atari umugumyabanga, ni ukumwubahiriza kubera ko igihugu caremeye demokarasi. Nico gituma tutumva na buhoro buhoro ingene muri kino gihe hariho abafise ingendo nk'iyo, inyifato nk'iyo. Aho maze iminsi nca ndababwira nti hariho abantu batumva, hariho abantu nyir'icubahiro umukuru w'igihugu yama abwira ati nta ntambara izosubira kuba mu gihugu cy'u Burundi, Imana yo hejuru niyo cabona.